مرحبا بكم في سوق أنوان. اليوم رانا في مدينة وهران، exactement في الشوبو. اليوم جبنا لكم حاجة بزاف راح تعجبكم، surtout نتوما نساء، un salon de beauté féminin beauty خاص بجمال المرأة وفقط. المرأة اللي تدخل هاد الصالون تخرج منه parfaite. عندهم les coiffures في كاع les styles cheveux، make-up CCRP، coloration، baby glow and baby lips، maquillage pour la mariée، les coiffures soirée، onglerie، pédicure et manucure، épilation laser du corps et surtout soin cheveux. يعني حتى واذا كان شعرك عيان، Femina Beauty يرجعهولك بزاف شباب. وبزيادة على هذا، salon beauty يدير un blanchiment dentaire extraordinaire et c'est un produit américain. وماشي غير هذا برك، يدير soin visage، soin du corps، mésothérapie، lifting colombien، microblading، microneedling et peeling. يعني هاد le salon يدير كلش. انتي سيدتي الا جيتي لهاد le salon راح تخرجي منه راضية وفرحانه. وبزياده على هذا، المحل يفتح من 9 تاع الصباح حتى 9 تاع الليل. même اذا تحتمت عليك وقعدتي في le salon راح يزيد لك des heures supplémentaires. Le salon ديالنا داير une fois par semaine un blanchiment dentaire pour hommes. إذا حابين تتواصلوا معنا ما عليكم غير تتصلوا بالأرقام اللي ظاهرة على أسفل الشاشة. وواش راكي تستناي باش تتهلاي في روحك؟